Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan tertata rapi ya teman. Wow, lihat, keren-keren sekali. Ayo kita ambil satu persatu teman. Let's go. Kita mulai dari yang ini dulu ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil polisi. Wow, kita taruh sini. Lanjut yang ini teman, di sini ada mobil bis. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil McQueen. See you over at Radiator Springs Racers. Keren. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada kapal kontainer. Wow, keren sekali ya. Kita masukkan. Yang ini ada mobil bus sekolah. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada kereta Thomas. Keren. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil pengangkut sampah. Mantap. Kita masukkan. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini. Wow, lihat teman-temanku. Di sini ada kereta Coco Charles ya. Widih. Keren. Kita masukkan. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk molen besar. Keren. Masukkan juga ya. Yang ini ada mobil box. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil pengangkut sampah. Keren. Taruh sini. Yang ini ada bulldozer. Mantap. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada truk towing panjang. Keren. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada pesawat terbang. Kita masukkan ya. Lanjut yang ini. Di sini ada tank baja. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil Slender. Keren.
Taruh sini. Yang ini ada helikopter, teman-teman. Widih, kita masukkan ya. Yang ini ada mobil truk towing. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil polisi ambulans. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada kapal laut. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bajai. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck, teman-teman. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil balap F1. Verstappen gain a place on the opening lap. The home hero down to third. George Russell maintains fourth. And Charles Leclerc has improved 2 positions. He's got past Yuki Tsunoda and he's into fifth. Mantap. Taruh sini juga. Lanjut yang mana lagi ya teman-temanku? Wow, yang ini dulu ya. Di sini ada mobil minibus. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada speedboat. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada ekskavator. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil traktor. Keren. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada Robocar Roy. Keren sekali teman-teman. Kita taruh sini ya. Widih, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk molen panjang. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Yang ini ada bus Tayo kecil. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tambang. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada kereta cepat. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk modern. Keren sekali teman-teman. Taruh sini ya. Wow, lihat di sini ada mobil dump truck.
Mantap. Taruh sini. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk molen besar ya. Keren sekali. Taruh sini. Lanjut yang ini. Di sini ada mobil Pertamina warna biru. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil pick up. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada eksavator. Keren. Taruh sini juga. Wow, lihat teman-teman. Yang ini ada mobil balap ya. Bisa berubah menjadi Bumblebee. Wow, lihat. Keren sekali. Oke, kita taruh sini ya. Kita lanjut yang mana lagi, teman? Yang ini. Di sini ada truk towing panjang. Again, another Scania car transporter. I think the only car. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada pesawat tempur. Mantap betul. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk tangki. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus telolet. Mantap. Taruh sini ya teman. Yang ini ada mobil truk kontainer panjang. Keren sekali. Taruh sini. Yang ini ada mobil pembersih jalan. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Keren betul. Taruh sini ya. Wow, lihat di sini ada wheel loader. Keren sekali teman. Taruh sini. Yang ini ada tameng Kapten Amerika. Mantap sekali. Taruh sini. Yang ini ada mobil es krim. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bajai. Wih, jatuh teman-teman. Keren sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada mobil pick up. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada motor balap teman-temanku.
Keren sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus tingkat. Keren. Taruh sini. Yang ini ada bulldozer. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk molen besar. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk derek. Mantap. Taruh sini ya. Lanjut yang ini teman-teman. Di sini ada robocar heli. Feel like I'm not even part of the group. Come on, Jin. If I had wheels, then I could race too. Aren't you the same helicopter? Keren sekali. Taruh sini. Wow, lihat teman-temanku. Di sini ada mobil bus Tayo. Tayo. Widih. Lanny? Yeah? Were you the one who broke? Wih, mantap ya. Kita taruh sini juga. Yang ini ada motor ATV. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk monster. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil polisi. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk molen teman-temanku. Keren sekali. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil ambulans. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada kereta api. Keren sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada pesawat terbang. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada bus Tayo. Me. Oops, did I fall asleep? Oh, something's weird. Oh. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk molen besar. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil Jeep Hummer. Keren. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tambang.
Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada helikopter. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil dump truck. Keren betul. Taruh sini. Yang ini ada Robocar Poli. Wow, lihat teman-teman. Keren sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada motor cross. Mantap. Taruh sini. Yang terakhir ada mobil bus sekolah. Keren. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, semua mainan sudah terkumpul. Kita lanjut besok lagi ya. Dadah. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan tertata rapi ya. Wow, lihat. Keren-keren sekali teman. Ayo kita ambil satu persatu ya. Let's go. Kita mulai dari yang mana teman? Kita mulai dari yang ini ya. Di sini ada mobil truk molen. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil pick up. Mantap. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada pesawat terbang. Keren sekali ya. Kita masukkan. Yang ini ada tank baja. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada kereta Thomas. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada ekskavator. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus sekolah. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk monster. Mantap. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada motor cross. Keren sekali ya. Kita masukkan. Yang ini ada mobil truk kontainer. Keren sekali teman-teman. Kita taruh sini. Yang ini ada mobil pembersih jalan. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada motor ATV.
Keren. Taruh sini ya. Wow, lihat di sini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada pesawat tempur. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil traktor, teman-teman. Keren sekali ya. Kita taruh sini. Kita lanjut yang mana lagi, teman? Yang ini ya. Di sini ada kapal laut. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil polisi ambulans. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk derek. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada mobil truk molen besar. Keren sekali, teman-teman. Kita masukkan ya. Yang ini ada mobil Slender. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus Tayo. Me. Oops, did I fall asleep? Oh, something's weird. Oh. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus tingkat. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada helikopter. Keren sekali, teman-teman. Taruh sini. Yang ini ada kereta cepat. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk kontainer panjang. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada robokar poli. That's it, I'm all done. Good job. So now I think we should take a little trip to the car wash like the others did. Sure, great idea. Keren sekali, teman-teman. Taruh sini ya. Yang ini ada kapal kargo kontainer. Wow, lihat. Keren sekali, teman-teman. Kita masukkan ya. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tangki. Keren. Taruh sini ya.
Yang ini ada mobil truk pengangkut sampah. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil bus sekolah. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini juga ya. Yang ini ada mobil bis. Keren. Taruh sini. Lihat teman-temanku, di sini ada mobil truk molen besar. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada bus Tayo kecil. Wow! Oh my god! Be careful! Keren. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk molen panjang. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada motor balap. Wide, he's going to try and take Iannone down the straight. A slide from Marquez. Now it's going to be who has the run down to the line. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk towing. Mantap. Taruh sini. Widih, lihat teman-teman, di sini ada tameng Kapten Amerika. Heroes in training can use the toy as a shield or a blaster. There are two ways to play. Back into shield mode, move the lever on the side, and it becomes a shield like Captain America. Keren sekali ya. Kita taruh sini. Yang ini ada mobil balap F1. Verstappen gain a place on the opening lap. The home hero down to third. George Russell maintains fourth. And Charles Leclerc has improved 2 positions. He's got past Yuki Tsunoda and he's into fifth. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada truk towing panjang. Again, another Scania car transporter. I think the only car... Mantap. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada mobil Pertamina warna biru. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Yang ini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini juga. Wih, lihat teman-teman. Di sini ada kereta api Coco Charles ya. Saya taruh sini teman. Yang ini ada eksavator. Mantap. Taruh sini. Lanjut yang ini. Di sini ada mobil polisi. Keren sekali teman-teman. Taruh sini ya. Yang ini ada kereta uap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tambang. Mantap.
Taruh sini juga. Yang ini ada mobil truk molen besar. Keren sekali teman-teman. Taruh sini. Yang ini ada speedboat. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus telolet. Keren sekali. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tambang. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada pesawat terbang. Kita taruh sini. Yang ini ada mobil polisi teman-teman. Keren. Taruh sini. Yang ini ada bulldozer. Mantap. Taruh sini ya. Wow, yang ini ada mobil balap teman. Bisa berubah. Wih. Ih, keren. Wow, berubah jadi robot teman-teman. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil ambulans. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada robocar heli. Jika kita tidak mengeluarkannya, dia dalam bahaya. Kita bisa menyelamatkannya dengan bantuan aliran air yang kuat. Benarkah begitu, Eli? Benar. Aku pernah melihatnya. Aliran air dari bawah tanah. Keren sekali. Taruh sini. Yang ini ada mobil es krim. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil dump truck teman-teman. Keren. Taruh sini. Kita lanjut yang ini. Wow, yang ini ada bus Tayo. Kita hidupkan. Widih. Keren sekali. Lanny, Iya. were you the one who broke? Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pick up. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini. Yang ini ada kendaraan bajai. Mantap. Taruh sini juga ya. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil pengangkut sampah. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk molen besar.
Keren sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada mobil McQueen, teman-teman. Keren sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada mobil Jeep Hummer. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada truk towing panjang. Keren. Taruh sini. Yang ini ada bulldozer. Mantap. Taruh sini ya. Wow, lihat di sini ada mobil minibus. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini juga ya. Lihat teman-teman, semua mainan sudah terkumpul. Kita lanjut besok lagi ya. Dadah.